Ginjaw Komiti, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung. 2019 ning, Hpri Hpai shata 5 ya, 59 lang na, mung shawa shanglawt rawt malan 8 ning nhtoi hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti tingnyang up, Du Daju Chyum Nban La kaw nna, mungchying sha ni hpang de shana shabra dat ai rawt malan mungga hkawp hkungga let, kamhpa nga ai kanu kawa, mung shawa ji nban yawng, ru di masha, htani taingyintha ni rai nga ai, hpunau, Hkam amyu, Sam Hkyeng, Shan ni amyu ni hte rawt malan magam gun nga ai, du salang, kaji kaba, share ninghkring ni yawng hpang de shana shabra dat ai. Dai ni gaw, asuya ban hte ban, Myen amyu kaba lailen lang nna, anhte n law ai amyu ni hpe sai garan ginhka nhtawm, mung masa, hpyen masa, sut masa, laika hpaji hparak masa mahkra hta, dip up, sai chyup, up hkang sha hkrum nga ai kaw nna, lawt lu na matu, laknak lang rawt malan wa ai, 58 ning hpring, 8 ning nhtoi rai nga ma li ai. Dai ning, Hkristu a shaning 2019 ning hta gaw, anhte Wunpawng amyu ni sha n-ga, dip sha hkrum nga ai amyu baw sang yawng, dip da hkrum ai lam mahkra kaw na lawt wa lu ai hte, ngwipyaw simsa ai lam lu la shajang mu ga ngu, hpan Madu Karai Wa kaw ja ja akyu hpyi dat nngai law. Mung shawa ni, myit rum share ni e, General Aung San a ga sadi hpe kamhpa let, Myen amyu ni hte shanglawt rau pawng la kau ai majaw, anhte a lamu ga, shadip jahpang ni tat sum mat sai hpe bai lu la na matu, anhte a hpu shawng hpu ba ni laknak lang rawt malan hpang wa ai gaw, dai ni du hkra rai nga ai. Dai aten hta mungdan up hkang ai gaw, u nu woi awn ai, Hpa Sa Pa La democracy asuya rai nga ai. Democracy asuya bat hta mung, mung shawa yawng myit hkrum nna shanglawt hpyi jang, jaw ra ai masa rai nga ai. General Ne Win woi awn ai Myen ningbaw nkau mi gaw, amyu baw sang ni shanglawt hpyi wa na hpe hkrit tsang ai majaw, u nu hte mung-up salang ni yawng hpe rim zing kau nhtawm, Hpa Sa Pa La asuya hpe mung dawm kau rai, shen gumshem lailen hte up hkang wa ai gaw, dai ni na aten du hkra rai nga ai. Hkawp mung shawa ni, myit rum share ni e, hpyen gumshem asuya up hkang ai prat hta gaw, zaboi ntsa kaw mung masa ladat hte bawngban hpyi shawn nna shanglawt n mai lu ai, gasat di la ra ai, gasat gap di la ga nga jang, masha n-gun law ra ai, sanat laknak rung ra ai, ja gumhpraw law law lu ra ai. Lahta na lawng lam ni a majaw, 1986 ning Pa Jau Dap dabang kata, ningbaw kaba Maran Brang Seng woi awn ai, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti gaw sung sung li li myit yu ai lam galaw lai wa sai. Dai hte maren, dai ni woi awn nga ai Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti salang ni mung, dai ni byin nga ai grup gara mung masa lam ni hte lahta hte machyi madun da ai lawng lam ni hpe sung sung li li myit dinglik yu nhtawm, anhte Wunpawng amyu sha ni myit shadik hkap la mai na, jet ai federal democracy munghpawm gawgap sa wa ga, ngu myit ningtan shaw let, tinang a ginra kaw na pru hkawm nhtawm, kaga hpunau, laknak lang rawt malan hpung yawng hpe kahkyin gumdin let, lata gindun jawm galaw sa wa nga sai re. Dai majaw, nu wa mung shawa ni magam gun du salang kaji kaba dap shawa yawng gaw, ginjaw komiti kaw na woi gasat sa wa nga ai lam hta myit machyu jung let, lahkrip shara sa wa ga ngu saw lajin dat nngai re. Kahkyin gumding lam, hkawp kanu kawa mung shawa ni e, ya ten anhte Wunpawng wuhpung wuhpawng hta myit hkrum kahkyin gumdin lam grai ahkyak ai aten rai nga ai. Amyu baw tsang langai hte langai a lapran shatan ninghkan ga li ga law byin nga jang, hpyen wa gaw gasat pyi n ra ai sha, anhte a lapran sumprat dawk ayai aya di kau nna, rerip dip sha kau na aloi sha byin mat na re. Ndai lam hpe myit tsang ai majaw, ngai Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti tingnyang mung, KIC ningbaw kaba lit la saw shaga let, 2019 ning, January shata 16, 17, 18, masum ya lapran hta amyu baw tsang lam, htunghking masa lam hte kaga magup sumhpa lam ni ningmu la bawng ban ai hpawng hpe woi galaw sai re. Dai ningmu la bawng ban ai hpawng hta sa du shang lawm ai myit su salang ni jawm myit yu lu na matu, lawu na hte maren tsun shana num htet dat sai rai nga ai. Jinghpaw ngu ai shingteng amying gaw ginlu ginsa labau hku shamying hkrat wa ai rai nga ai. Amyu lakung langai mi hpe tsun ai n re, yawng hpe gumhpawn nna tsun ai re. Karai Kasang a mungga hpe hkap la kamsham nna, laika bai lu la ai hpang, Hkahku, Duleng, Hpukawng, Mungnawk, Htingnai, Gara, Gauri, Mungmyit Sinli ni, myi moi tsun shaga ai ga hpe li shai hkat ai kaw na, aga langai sha byin nna, tsun shaga lang wa ai majaw, Jinghpaw amyu madung zawn byin mat ai hpe mu lu nga ai. Zaiwa, Tlawaw, Lachit hte Ngawhchang, Rawang hte Nung Lungmi, Matwang, Dangsa, Daru, Lisu, Htarung ni kaw na nkau mi, Jinghpaw laika ga shaga mat nna, Jinghpaw amyu tai mat ai mung law law rai nga ai. Ga shadawn, Maru Tangbau gaw, Gara amyu lakung kaw mi lawm lawm, kaji kawoi gaw Tlawaw amyu kaw nna yu hkrat wa ai gaw, asan sha mu lu nga ai re. Ninggawn mung masa laika buk hta Wunpawng amyu ngu yawng hpe hkyawm ai hku tsun shamying ai lam rai nga ai. Jinghpaw Wunpawng ngu ai hpe, anhte amyu lakung baw tsang, wuhpung wuhpawng kata tsun shamying la ai shingteng amying rai nga ai hpe mung myit dum chye na ra ai. Kachin ngu ai shingteng amying gaw maigan amyu ni shamying da ai rai nga ai. Maigan amyu ni, maigan mungdan ni hte hkrum shaga wa ai shaloi gaw, Kachin amyu ngu tsun shaga ra ai. Ndai lam gaw kadai mung nyet kau n lu ai lam re. Maigan mungdan ni yawng mung dai hku jai lang tsun shaga nga ai lam hpe mu lu nga ai. Lahta e tsun num htet dat ai lam ni a ntsa e jahpoi jahpyak tsun dinglung ai hku n re ai sha, myit hkrum kahkyin gumdin lam a matu, kaja ai ningmu hte jawm myit, jawm sawn yu, mahtai jawm tam lu na matu mung, saw lajin dat nngai re. Anhte Wunpawng amyu ni a ginru ginsa labau mateng hpe chye lu na matu, Miwa gumsan mungdan kata de mung, sakse hte hkrak ka lajang tawn ai hpe, labau sawk salang ni sa du sagawn la ra nga ga ai. Sakse n nga ai sha tsun shaga ai labau gaw tengman na matu yak nga ai. Ga dingsa hpe sha shat lai hkat nna, shada da n hkrum n ra, ga li ga law n byin u ga ngu mung, num htet hkat sai hte maren, amyu baw tsang lakung lama shagu gaw kaw na, htunghking hte laili laika komiti salang ni gaw, tinang de seng ai mung shawa hpe lam n mai shadam ai, n chye na nna, tingkyeng hkam sha ai myit hte shatan ninghkan ga shaga ai masha nga wa tim, shadum jahprang la chye ra ai. Manghkang kaba hpe kaji mat hkra, manghkang kaji ni hpe man mat hkra, woi awn chye ra ai. Shaning 58 ning tup gasat gala byin nga ai, Myen asuya ban hte ban hpe pyi hkrum ga ra ga, nga nna bawng ban nga ai aten hta, pu gang sin machyi re ai kahpu kanau dinghku nta masha ni a n hkrum n ra daw hka wa ai baw n mai galaw, n mai tsun shaga na re. Anhte a lapran hta naw jahkrum la ra ai lam ni hpe aten masa htuk ai shaloi, simsa aten hta amyu lakung shagu de na lit nga ai du salang ni jawm jahkrup nna bawng ban dawdan la mat wa ga. Dai majaw, Wunpawng amyu ngu ai shingtang amying kata, anhte myit hkrum myit ra let, lu ging, lu ang ai ahkaw ahkang, shadip jahpang, lu la hkra, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Kawmti a woi awn ai lam kaw lahkrit ra ra hkan nang hkan sa nga ga law. Jaw prat kaw nna rau hpawng rau de nga ai kaga hpunau, Sam Hkyeng amyu, Kadu Kanan amyu, Naga amyu, Mungsa amyu zawn re ai ni hpe mung kahkyin gumdin da chye ra ai. Anhte yawng gaw n chye n chyang ai kaw nna, chye chyang ai de, kaji kadun ai kaw nna, galu kaba ai de, amyu kaji kaw nna, amyu kaba de, byin tai wa lu hkra, jawm shakut shaja sa wa ra nga ga ai re. Lai di laika. Dai ni anhte jawm lang nga ai Jinghpaw laika gaw, mungkan hta tara shang ai laika rai nga ai. Rai tim, hkum tsup ai lam garai n nga ai. Ndai laika hpe amyu baw sang yawng, mai hti, mai ka lang na matu machyoi hpaji chye ai masha, lata san la nhtawm, ka lajang hkum la na hpe chye myit ga, she myit ga. Kaga laksan n myit shapraw ra ai, baw sang shagu kaw na laika ga si ga ngau ni shaw la nna, ka lajang jahkum la yang, baw sang yawng mai hti mai ka ai Jinghpaw laika byin wa na hpe myit mada ai re. Ga hpungdim, hkawp. Kanu kawa mung shawa, magam gun dap shawa ni, dai ni na ten hta Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Kawmiti gaw, lu di amyu sha, dayinta laknak lang rawt malan hpung yawng lu ging lu ang ai, maren mara ahkang aya nga ai Federal Democracy munghpawm byin tai wa lu hkra, ngu nna zinlum woi let, asuya, gawng malai, du salang ni hte hkrum bawng ban nga ai aten re. Yawng myit hkrum yang she pandung de du lu na rai nga ai. Lai mat wa sai rawt malan masat ninghtoi mungga ni hta gaw, wuhpung wuhpawng shagu hpe mying madi nna ka lai wa sai re. Ndai lang na gaw, mung shawa ngu ai hte dap shawa ngu ai hta yawng hkyawm sai ngu chye na hkap la ya na kam ai. Rai tim, dip sha hkrum nga ai lu di amyu sha, dayinta ni yawng myit hkrum mangrum let, rap ra ai tara hte tara rap ra ai kata, ngwipyaw simsa ai hte jet ai Federal Democracy munghpawm gawgap sa wa lu u ga ngu, Hpan Madu Karai Kasang kaw akyu hpyi let, num htet num ra ai mungga hpe hpungdim dat nngai. Hpan Madu Karai Kasang a hpring tsup ai shaman chyeju gaw, Wunpawng amyu sha ni hte Wunpawng mungdan sha ni yawng a ntsa e tut nawng hkam la lu u ga law. Tingnyang up, Ginjaw Kawmiti, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, 2019 ning, February shata 5 ya. Ndai ten hta gaw, anhte Myitkyina ginwang hkalup hpung ginjaw a mung madu rai nga ai Reverend Lahtaw Hkunnawng kaw na ma e, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e htawn tsun shaloi na aten rai nga law.